Soorlu timersortartutta ulloraat. Ulloq atussavarput ukiup maanna qaangiuttup 2017-ip ingerlanerani. Maani nunatsinni timersortartutta annertuumik angusaqaqqinnerat naqissuserniarlutigu ukioq manna niviarsiaqqanik isumalluarnartoq 2017-imi toqqarneqarpoq Nukaaka Petersen. Tassalu ukioq manna nukappiaqqanik isumalluarnartoq 2017-imi toqqassavarput. Toqqarneqartorlu tassaavoq Disko 76. U13 aamma U15 tamassi. Tassa ukioq manna, imaluunniit ukioq 2017 isumalluarnartoq tassaavoq Nukannguaq Lukassen. Tassa ukioq manna siulersuisuallammaat 2017-imi toqqarneqartut tassaapput timersoqatigiiffinni illoqarfitsinni nittarsaalluarsimasut takutitsilluarsimasullu ukua nikorfasut tamarmik. Tassa 2017-imi maligassiuisoq toqqarneqartoq tassaavoq Knud Brandt. Maanna akseqquniarpara. Qeqertarsuarmi taekwondomi stormesteri, sølvimik guldimik tukkanik pilik, kiisalu napisaarinermi sølvinnassimasoq, timersoqatigiiffiup siulittaasua, sungiusaasualu Nalunnguaq Lyberth. Tassa Qaasuit Kommuniata timersullammaa kingulleq Qeqertarsuarmi ukioq manna qaangiuttumi 2017-imi toqqarneqartoq tassaavoq Rune Mølgaard Brandt. Asasakka Kommune Qeqertalimmi innuttaasut, siullermik tamassi ukiortaami pilluaqquttooritsi. Aasianni kunngit pingasut ulluanni Aasiaat Timersortarfianni Kommune Qeqertaliup pilersinneqarnera taamatullu timersortartut ulluat persuarsiornartumik nalliuttorsiutigineqarput. Aasiannilu ilisimaneqarluartut nipilersortartut assigiinngitsut akunniliisarput, paggatsitsisoqarluni, mitaartoqarluni, utoqqaallu timersortartut oqilaatsukkut takutitsisarlutik. Ukioq 2017-imi sungiusaallammattut toqqagaavoq ABK-mi suloqartartut sungiusaasuat Victoria Rafaelsen, paniatalu Nersornaat Aavaa. Ukioq 2017-imi meeqqat quliniit 13-it tikillugit ukiulinni nukappiaqqani timersullammattut toqqagaapput, aasaq Qeqertarsuarmi nunatsinni meeqqat pissartanngorniunneranni arsarnermi pissartanngortut T41 nukappiarartai. Niviarsiaqqani Paneeraq Clemmensen Tony Amadsenillu ukioq 2017-imi timersullammattut toqqarneqarput. Inuusuttuni 14-init 19-it tikillugit ukiulinni nukappissani timersullammattut toqqarneqarpoq Claus Kent Svendsen, ABK-mi suloqartartoq. Niviarsissani Tina Amadsen Rafaelsen, ABK-mi suloqartartoq toqqarneqarluni. 55-iniillu qummut ukiulinni Theresia Ravn, 86-inik ukiulik, oqilaatsukkut nersornaaserneqarpoq. Theresia aalajaalluni oqilaatsukkut timersoriartarsimavoq. Ukiut apeqqutaatinnagit piumassuseq ukiut eqaarsaartarniartigu toqqaannaq. Angutinilu toqqarneqarput Norsaq HC-p angutitai timersullammattut. Arnanilu timersullammattut toqqarneqarpoq Arnaaraq Sandgren. Arnaaraq timimigut innorluuteqaraluarluni timersorneq aalluttuartuuaa. Taamatullu meeqqanut sungiusaaneq ingerlattarlugu. Innorluuteqaraluarluni aamma nalunagu saperna pikkoriffigalugu. Ilaqutariit Rafaelsenikkut ukioq 2017-imi nersornaatit katillugit pingasut pissarsiarivaat. Tina Amadsen Rafaelsen nunatsinni unamminerni angusarissaarluartartoq nunanut allanullu unammisartuusimasoq Danmarkimi De Røde Holdini unammisartuunermini qaammatit pingasut ingerlanerinnaani unamminerni ranglistimi normu etsinngorsimavoq. Meeraanerminiilli ilaqutariillutik timersorneq ingerlatarisimavaat. Timersorneq pingaartittorujussuuara inuuninnut ilaasorujussuugami. Ullaraluakkut arpattarpunga, motionertarfik aamma motionertarpunga. Taavalu trænertarlunga. Taannakkut håndbold. Qaattorpungali hallimillu imatut suloqarlunga badmintonerusaarlunga. Kommune Qeqertalimmi ataatsimiititaliaq Timitarnilu pilersinneqarnikuuvoq. Tassani kulturi, timersorneq pinaveersaartitsinerlu suliarineqassapput ukiuni tulliuttuni. Innuttaasut inuumarinnerulernissaat anguniarneqassalluni. Kommune Qeqertalimmilu timersortartut ukiumi nutaami tulliuttunilu timersortartunut sullissilluarnissaq siunertaavoq. Timersortartut tamaasa annertunerusumik angusaqarusuttut tapersersussallugit aammalu inuumarinnerulernissamut tunngasumik timersortalerusuttut utoqqaat ilanngullugit aamma taakkua annertunerusumik periarfissaanik pitsanngorsaassalluni. Timersoqatigisartakkagut ukiortaami pilluaritsi, timersorluarisi. Taamaalillugu pisussat massakkut ammarpakka. Sisimiuni timersortartut 2017-imi timersornikkut angusarissaarsimasut ileqquusutut kunngit pingasuni kommunimiit nersornaaserneqarput. Unammersuarnerni kuultit, sølvit, bronzillu katillugit 500 missaanniittut pissarsiarisimammatigit 2016-imut sanilliullugu ikinnerulaaraluarlutik. Borgmesterip oqaatigaa peqqinnartumik inuuneqarnissaq kommunip anguniarmagu timersornermut politikkissaq tusarniutigineqalerpat timersoqatigiiffiit isummersoqataalluaqqullugit. Meeqqat inuusuttullu kajumissaarpai timersuutinut pikkorissuuneq assigalugu atuarnermi pikkorissuunissaq anguniartaqqullugu. Atuarfimmi pikkorissuunnerup takkuttuaannarnerullu timersullaqqissutulli nuannaartunartunngortinnissaa anguniarlutigu soraarummeernermi angusarissaarnerpaasut aammalu atuarfimminnik paarsilluarnerpaasut pilerinartunik ilinniagaqalernissaminnik atorsinnaasaannik akissarsisinneqartalernissaat soraarummeertut tullissai tassa aasamut aallarniarfigalugit atuutilersinniarparput. Timersoqatigiiffinnik ingerlatsisut borgmesterip immikkut qutsavigai. Ilisimassavarsi taamatut nammineq kajumissusissinnik suliniuteqarnassi meerartatsinnut inuusuttatsinnullu annertoorujussuarmik inuunerannut isumaqarmata. Qujanarujussuaq. Immikkut maluginiarneqarsimasut nersornaaserneqarmata piukkunnaatilittut nersorneqarpoq S-68-imi isikkamik assammillu arsartartoq Bjarne Andersen. Timersuutigisamini tamani siorna kuultinnattarsimasoq ukiup holdiinut toqqagaasarsimasoq ukioq mannalu Arctic Winter Gameseqarnissaanut ilaasussanngorsimasoq. Oqaatigineqarpoq timersornissaminut piffissaqartuaannartuusoq piffissamut ataqqinnittuulluni ulluinnarnilu pissuserissaartuulluni. Eqqaaneqarporli meeraalluni timersortaleqqaarmat aallaamangaarmallu allaat timersornikkut siunissaqarnersoq apeqquserneqartarsimasoq. Isumaqarpunga tassa taassuma takutikkaa meeqqat kikkulluunniit qanorluunniit ilioraluaraangat aamma ilorraap tungaanut ingerlasinnaanera taassuma meeqqap takutikkai. Taamaattumik meeqqat taakku tatigissavagut naak naalagilaartaraluartut kisianni alloriaqqittussaapput. Sungiusaasutsialanngorpoq 33-nik ukiulik SSP arpattartuni ujakkaartartoq Arnatsiaq Rosing. Oqaasigineqartutut mikisunik meeraqaraluarluni pimoorussilluni tamaviaarlunilu sungiusaanissaminut piffissaqartuaannartoq sungiusakkaminillu angusarissaartitsisartoq. Piffissamik aaqqissuussilluartarnermigut takutippaa sapaatip akunneranut sisamariaq sungiusaaffigisinnaallugit naak ukiukitsunik marlunnik meeraqaraluarluni. Sungiusartagai tunniusimallutik angusarissaartarput 2017-imilu Danmarksmesterskabimi medaljanik arlalinnik nunatsinnut angerlaassipput. Arnatsiaq ukiumi sisoraatinik aasamilu rulleskiinik ingerlatsiuartuuvoq. Meeraallunili timersuut ingerlataraa Arctic Winter Gamesimi Arctic Circle Racemilu angusarissaartarluni unammeqataasarsimalluni. Misilittagaqarluartuugami ilisimasani sungiusakkaminut ingerlateqqittuartarsimavai. Maligassiuisutut toqqarneqarpoq Anni Lyberth Olsen. Timersoqatigiiffinni tunuliaqutaqanngikkaluarluni assigiinngitsunik silami timersortartuusoq takussaajuaannartorlu. Allaat oqaatigineqarsinnaalluni Sisimiuni silami timersornermi nallernissaqanngitsumik rekordileeqqalluni. Sila qanoq ikkaluaraangalluunniit Anni arpalluni, pisulluni, cykelerluni, rulleskeerluni, ukiumi sisoraarluni, qaqqasiorluniluunniit timersortuartuuvoq. Timersornissani ima pinngitsoorsinnaajunnaarsimatigivaa ukiup ataatsip ingerlanerinnaani allaat kilometerit 2100 timersorluni ingerlasimavai. Tassa nunatsinniit Danmarkimut aqqutaata affaa assaa. Anni aasami allaammi ukiumi qaqqasiorluni Asummiut Qaqqarsuat majuartuartaraa nalunngineqarluarpoq. Allaat ukiup ataatsip ingerlanerinnaani illoqarfitsinni qaqqat ilaat 100 sinnerlugu qaqisimavaa. 2017-imi timersullammanngorpoq taekwondomik timersortartoq Lars Lennart Abelsen. Unammissutini arfinilinni tamani nunatsinni pissartanngorniunnerni kuultinnattoq stormesterinngortorlu. Kiisalu nunanut allanut unammisartutut toqqagaasoq. Timersuummut pikkorissuuginnarani tassani malitassanik ataqqinnittuuvoq takutitsilluartartuullunilu. Piffissarlu sivisuut atortarlugu sungiusaasuuvoq. Timersullammanngortup timersortartorpalaartumik unammiuaarnerni pissuserissaartarpoq, kusanartumik, torersumik unammisarluni, unamminissarlu taamak aamma pingaartittarlugu. Ukioq 2017-imi timersullammak tassaavoq Lars Lennart Abelsen. Maniitsup illoqarfiata uummatigilluagaatut taasinnaasarput tassaavoq Royal Greenlandip aalisakkanik tunisassiorfittut suliffissuaa. Ukioq 2017-imi annertunerpaamik saarullinnik uummatitsivilersorluni tunisassioriaaseq ingerlassimavaa. Tamannalu qanoq ingerlasimanersoq pillugu Royal Greenlandimi aalisarnermi siunnersortaasoq paasiniaaffigaarput. Aallartikkatta aallartilluartorujussuuvugut, aallartinneq maajip qeqqata missaaninngaanniit tassa juuli ilanngullugu taavalu aggustip naalernera ilanngullugu tassa ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Taamaallaat aggustip naalerneraninngaanniit september ilanngullugu tassa saarulliit qanoq oqartarpat, bundgarninut pisariniarnera ajornakusoortorujussuanngorpoq. Ataatsimummi isigalugu aasap ingerlanerani saarulleqarneq qanormita ippa? Maniitsup eqqarsaatigalugu. Tassa 2016-imut naleqqiullugu allaanerungaatsiarpoq tassa soorlu oqartugut, aggustip septemberimilu saarullinniarneq bundgarninik. Taanna kinguariangaatsiarami. Taamaattumik nutaatut misilissimavarput Qasigiannguit eqqaanut uumasunik pissarsiniarluta. Tassa taamatupajaainnarput ilaatigut saarulliit mikinerit takkuttarlutik sumiiffinni assigiinngitsuni, ilaatigut anginerit takkuttarlutik aamma sumiiffinni assigiinngitsuni. Tassa taamatut ingerlarusaarput. Tassa aalisartut massakkut taamatut uummatitsivilerlutik ingerlasut Maniitsup eqqaani qanoq amerlatigisut taamatut miatsiaarsortut angallatillugu qanormita amerlatigippat? Maannakkorpiaq takusinnaasagut malillugu Atammimmiut, Napasormiut, Maniitsormiut, Kangaamiormiut, takusinnaasagut malillugu kingullermik imaannguatsiarpoq, taakku 60 sinneqarput aalisartut peqataasimasut. Tassa 2017 aallartimmat anguniarsimavarput 6000 tonsi uumasunik tulaassisoqaqqassasoq. Taannalu anguarput 6200 missaanni pissarsiaraagut taakku uumasut. Tonsinngorlugit. Tonsinngorlugit. Taavalu taakku toqoreersut, eqqartukkatit niaqoqanngitsut, erlaviikkat, 700 tonsi sinnerlugu aamma taakkua pissarsiarinikuuagut. Siulianut ukiumut siulianut naleqqiullugu taakku annikipput niaqoqanngitsut, erlaveqanngitsut. Pissutigalugu pimoornikuugatsigu sapinngisamik saarulliit uumasut annertunerpaatinniarsarnikuugatsigit. Tassa anguniarparput ukioq manna 8000 tonsi anguniarniarlugu. Tassa soorlu oqartunga ukiup ingerlanerani 2017-imi misilipparput allamukarluta, Qasigiannguanukarluta. Aamma ukioq manna aasamut taama ingerlaleriataassagaluarutta assersuutigalugu Kangaatsiakkut, immaqalu Nuup eqqaanut, taakku eqqartulereernikuuagut. Arlaat saarulleqartut arujutsinaviarsaarniarparput ukiup ingerlanerani. Taamaalilluta sapinngisamik amerlanerusunik siornamut naleqqiullugu pissarsiniarluta. Taakkuinnaanngillat tassa ungasissumut aallertarnissatsinnik umiarsuaq eqqarsaatigalugu aamma maani piareersarnikuuvugut, uku tankeqarnikuuvugut killilimmik tigusisinnaasunik uumasunik fabrikkip eqqannguani. Taava massakkut nitsinik angisuunik umiarsualivimmut aamma ilisisinnaanngornikuuvugut, taakkulu nitsit umiarsualivimmiittut annertulaartorsuarmik aamma tigusisinnaapput saarullinnik uumasunik. Misilereerparput saarulliit sapaatip akunnera sinnerlugu umiarsualivimmi uninngatillugit. Taavalu aamma misilereerparput umiarsualivimmi saarulliit uninngasut tunisassiaralugit. Allanut naleqqiullugu ajornerunngivipput ilaatigut pitsaanerullutilluunniit. Sulisoqarniarnikkut 17-imit 16-imut assersuutigalugu tassa sulisut kalaallinik sulilluartorpassuarnik sulisoqarpoq taanna nassuerutigeqqaartariaqarparput kisianni amerlavallaarput aamma suliartunngitsoortartut. Immaqa apeqqut annikitsuararsuugaluarpalluunniit suliartunngitsoortoq amerlavallaarpoq. Kisianni qujanartumik tassa 2017 ingerlanerani kineserinik pissarsinikuuvugut. Maannakkorpiaq kineserit 17-it sulisoraagut taakkulu iluaquterujorujussuupput. Kineserit ilaatigut ullaannguaq suliartoriarlutik soorlu unnukkorsiortussat amigaraangata ilai aamma unnukkorsiortunut ilanngutiinnartarput. Taamaalilluta aasap ingerlanerani ukiariartorneranullu iluaqutigisorujussuuagut. Produktionshøjskolinngornissaq siunertaralugu Kommune Kujalleq sulisartut højskolialu suleqatigiillutik ukiuni arlaqalersuni pilersaarusioreerlugu ippassaq januaarip 8-ani aallartipput. Naak suli inuusuttut 20-t missaanniittut tikinngikkaluartut inuusuttut 56-iullutik atuarnertik sapaatit akunnerni 18-ini ingerlatissavaat. Ja, tassa aatsaat taama amerlatigipput. 20 aallartittarnikut massakkut taava 56-iillit aallartilerput. Tassa ukiumi nutaaminngaanniit højskolimi peqqussut nutaanngornikuugami. Taava piumasaqaataalluni tassa taamatut amerlassuseqassasoq. Ilinniartitseriaaseq qanoq ittoq ingerlanneqassava? Tassa sullivilersorluni atuartitsineq ingerlassooq. Igaffimmiissapput, eqqumiitsuliornermiissapput, silamiissapput, musikkissapput. Taakku sisamaallutik. Taava saniatigut aamma eqqiaasuni receptionimi pitallimilu aamma sulisassallutik. Taava sapaatip akunneri sisamakkaarlutik paarlakaajaallutik nuuttaqattaassapput. Ilinniartitsisoq qassit pisariaqartinneqarpa taamatut ilinniartitseriaaseq ingerlanneqarnissaanut? Tassa imaattoq budgetterput eqqarsaatigalugu soorunami amerlanerit pisariaqartikkaluarparput. Kisianni tassa massakkut tallimaalluta taamatut agguataarparput. Taava soorunami aamma højskolimi sulisut eqqiaasut pitallit igaffimmi aamma tamaasa atorluarlugit. Tamaavik ikioqatigeeqqissaarlutik ingerlatissavarput. Una allaanerivoq siornatigut ingerlariaasiminngaanniit, qanoq takorluuivit? Tassa produktionshøjskolinngorniaratta taanna siunertaagami. Kommune Kujalleq højskolilu suleqatigiilluta taanna ukiuni arlaqalersuni pilersaarutit ingerlannikuugamikkit. Taava qinnuteqaatit ingerlannikuugaluarput Villum Fondimi kisianni itigartinneqarlutik. Taava taamaakkaluartoq taanna aporfiginagu tassa nammineerluta aallarnisarluta aallartippugut. Neriulluta kingusinnerusukkut taava illutai tamakkua nutarterlutik piviusunngorumaartut. Kisianni tassa massakkuminngaanniit tassa produktionshøjskolitut aallarnisarpugut. Inuusuttorpassuit sulisartut højskoliani atuarnertik siuarsarnermut ammanerulernissamut allatullu angusaqarluarnissamik kissaateqarlutik aallartittarput. Narsarmeersup Nuummeersullu aamma tamanna kissaatigaat. Aamma siuariarnissaq pillugu. Ammarluarnissaq. Aamma. Tassa taama taama. Siuariarnissaq ammarnissaq. Ja. Qassinik ukioqarpisi? 18. 17. Taava tassa inuusuttuaraavusi suli. Sapaatip akunnerani 18-inik maaniissuusi sulisartut højskoliani. Ilinniartitseriaaseq maani immaqa aamma sakkortulaarsinnaanissaa takorloorsinnaavisi? Aappi. Ii, tassami oqaluup tassa taama sakkortulaarsinnaavoq. Suna sakkortunerunissaa takorloorpit? Immaqa ilikkarniarnissaa asukiaq. Aamma, taama. Amerlanerarnermut. Amerlanerarnermut. Uku inuusuttut, inuusuttuaraapput, suminngaanniit tikeraarpat? Tassa sineriak tamaavimminngaanniit, Tunuminngaanniit, Avannaaninngaanniit, Qeqqaninngaanniit, Kujataaninngaanniit. Sineriak tamakkivillugu. Tamarmik inissaqartittaapput taama amerlatigigaluarlutik. Ija, tassa tamarmik inissaqarput. Ikaniitit højskole parakkiitai marluk. Taava ilai højskole iluani. Ilai nammineerlutik ineeraqarput kisimiillutik. Taava ilai marlukkaartuniipput. Tassa tamarmik inissaqarput. Inuusuttorpassuit akornanni nipilersornermik soqutigisallit arlaqarput. Tassa ukiut kingullerni ilaavoq, musikkertarput. Kisianni Massakkut aatsaat taama annertutigisunngorlugu ingerlatilerparput. 50 sinneqariarami atuartut. Taava taamatut gruppinut assigiinngitsunut agguarlugit. Tamarmik taava taakkua sammisatik soorlu itisiimik sammissavaat, ilikkarluaraangamik aatsaat ingerlaqqittarlutik gruppinut allanut. Tassa takusinnaagakku aamma guitarit saqqummiussaq arlaqaramik. Tassa aallussisut taamaattumik amerlapput. Ja, tassa atuartuutigilertakkagut tupinnaannartumik nipilersornermik erinarsornermik piginnaaneqarrattorujussuusarput. Immaqami kalaallit tamatta taamaakkatta. Massakkut kinaassuseq malinnarsereerpoq guitarillaqqissut arlariit. Angusaqarluarniarisi. Qujanarujussuaq.